bokoyoka sango. Loba amen 3 fois ya bien. Amen 3 times. O melama itango nyos. Ozola legime You are tango drinking nyos. water every moment, eating vegetable every moment. Merci beaucoup. Thank you very much. Boye And then, Zambe tata, a Godfather, Zambe ankolo Yesu. God of our Lord Jesus, Zambe yalola apambola Heavenly bino God nyonso. bless all of you. Ezala awa, Even here, ezala libanda ya Kinshasa na ya mboka. outside, or Oui, in a foreign nazoyoka ba country. message na bino. Yes, I just get Papa your alobela messages. kana biso. That is Ezaka talking. habitude, hein? For us, that is Telema customs. toza habitué na bato bazali So we kosora nga. are accustomed to Et people pourtant that na are bike in bino front of banda me. bozali telema But I ebele know koleka that you ta are awa. Et na you that lobaka are otia na out. mutu na yo que je Well, m'adresse même na yo you si need to bien know that I am que addressing to habitude all of you. et mon lokola na lobelaka bazali awa. Custom is Donc talking je about m'adresse aussi people à that vous. are here, but I Que am mon addressing Dieu to qui est you le as well. vôtre puisse vous May my bénir. God, what is yours to Merci, bless you. c'est parti. Thank you. Here we go. Lelo ezali Okay. 3e jour. It is the third day. Na kosenga na kimia I really need you quietly na bunzambe with all the divinity. na ngolu moko songolo. We search graces Ngolu ya Nzambe bien sûr. for God, of Bola course. nanga malamu mingi. Be focused on. Alors, So, na ko préférer toujours na sala on rappelle I prefer sommaire to soit bien review sûr. a little. Kolo likolo ndenenge pédagogie zo senga The ndenenge pedagogy pe needed to do. bunzambe senga. Avant na kota lelo Before afinano ya today, lobi we go deep. I just get na worried from memi yango yesterday, lelo. Très and I talk about that pona today, na sunga so that I would have ezala awa ezala even libanda people kitana that bana are moko here azo nanga or musika outside, people oyo that are following me akotisika abroad, all the newcomers. ayeba They toza shall know. wapi Where tosala are we? nini What toba are we doing? nani What are we? qu'est-ce qu'il y a au juste très bien What's happened really? tozoloba boye We said this. tobengami ba affranchi We are released. na français na lingala basikolami bakangolami We are people that babikisami are set free. partant na oyo ekomami kuna totie My misele word des is written affranchis over there. Jean chapitre 8 Minister of 32 release, jusqu'à John 36 chapter 8, 32 to Bible lobi, 36, the Bible said, bokoyeba solo you will know solo the truth, ekokangola bino and the truth will set you free. e soki mwana And then if the son akangoli bino bokokangolama set you free, you solo will be really free. wana lingala français vous connaîtrez la vérité You will know the et truth. la vérité vous affranchira. The truth will Et set si you le free. Fils And if vous the affranchit, Son release vous serez you, réellement you will libre. be really De released. sika tomi bengi That's affranchi. where we are called to Un release. affranchi, The released c'est celui qui est libre is dans tout. one. He's free with everything. Il a la liberté He got holistique, the freedom. c'est-à-dire Freedom. totale et That parfaite. means the world freedom. Il ne peut être lié na We shall eloko not moko songo. decide with such things. Ndenge tomi bengi. That the way we are called. Ndenge Nzambe abengi That the biso way kwa. God has called Parce que us. totirango na Bible. It is in the Bible. Mais lingomba By the church. tozali église We are the church. universelle The universal, pentecôtiste Pentecostal, charismatique. charismatics. Fondement des prophètes ou fondement The prophétique. prophetical foundation. Wana tositolobi parce que lengi na That we gagné have temps said na because matière I just want to vraiment rush after time. abondante, I got really things to tell. quelques matières sérieuses. The serious things to tell. Toloba que oui, He said that débat yes, autour ya ba the dénomination debate around the Yaba denomination. na About the protestant, storm with na Protestant, revival, na za pentecôtiste, na évangélique, Evangelic, na catholique, Catholic, débat wana eza ya Roman. biso te. The debate we are not concerned. Keli bango yango We esala. just give that to them. Biso débat to For us, langage, The debate to our tolinga language, koyoka, we need to hear. eza boye. It is that. Yebisa ngai otongami Just tell me, na moboko nini what is the ngai na foundation yebisa yo that you moboko are? etongi And nga. I shall tell you my foundation. Montre-moi Show me le fondement sur lequel the tu foundation as été in bâti which you have construit. been built. Je te montrerai And I le mien. shall show you mine. Cela nous suffit. That's Donc, sufficient. débat ya So, bacourant. the Réveil. debate of some Pentecôtiste, ça n'existe revival, pas. Pentecostal, we Éphésiens, don't concern. chapitre 2, 19 à 20. Ephesians chapter Les 2, choses 19 sont to 20. claires. Things are Que clear. vous avez été That you édifiés have been built sur le fondement des apôtres et the des apostle prophètes. and prophet Jésus-Christ foundation. est à la pierre angulaire. Jesus Christ Voilà le is the langage. cornerstone. That's our language. D'autres langages, église Other songolo, non. language, Ça, different ils than allaient
philosophie humaine, human la philosophie théologique. These are theology, Il y a votre philosophy, théologie. then for Tu ne people. comprenais rien. You understand Voilà. nothing. That's it. Ndelingomba. That's it. Tozana yang. Nazongeli oyoka bien. I repeat, I Église want you to universelle. understand the Pas universal, église mondiale. not the world church. Il y a un distinguo entre ce qui est There is mondial a et ce qui distinct est with the universel. different. What is the word there from the universal? Pentecostiste. Pentecostal. C'est que nous croyons That means we believe à la Pentecôte. to the Pentecost. C'est-à-dire à l'Esprit That means to the Spirit, of qui est course. descendu, bien sûr. That comes down, of course. Mais But nous ne croyons pas dans molimo we don't akitaki. believe to the Spirit that comes down. Mais il y a charismatique. But for the charismatic. Très bien. That's it. La molimo With the Spirit, comme un objectif. that got some target. Voilà un peu. That's something to Voilà. That's Maintenant, But now, na lingomba with the oyo, church, this church, na ministère oyo, with this na ministry, bafranchi ndenge we tozali. release the way we are. Chaque lingomba Each churches, eza na esika it efandeli has the to place na that is emonise. set up. Oyo All the bamosusu babengi revelations vision. that are called vision. Si bien que Though débat eza wana. the debate is beyond, Vision ezalaka te. the vision is not there. Personne n'a la vision, No one has a y vision, compris moi qui te parle. including me that Si I talking quelqu'un to te dit you. qu'il a la If somebody vision, tell you that he has C'est vision, par infirmité de langage that's not the et par language to use. ignorance, By ignorance, bien-aimé, my blood. de méandres spirituels. To Personne, make aucun myself homme n'a la spiritual. vision. No one has Ceux a qui nous vision. racontent des visions, People that say je ne dirais about pas vision, qu'ils mentent. I don't je say dirais that they tout are simplement, lying. Baba, I just ignorant. say that they are ignorant. Mokolo vision, c'est The Dieu owner of lui-même. vision is God Mais dans himself. cette vision, In that vision, Dieu nous a confié des God has missions. given us the mission. Ah là, ça se comprend. That's what shall be J'ai une understandable. mission. La I have a réponse mission. est oui. The answer is yes. Dans la vision de Dieu, God's vision. gloire à l'agneau. Glory be to the Si Lamb. quelqu'un te dit, If somebody j'ai une says, vision, I have a dites vision, à ce monsieur-là, God tell that tu es one, menteur. you are a liar. Par respect, The Dis-lui, respect, just tell him, tu ne comprends pas ce que tu you dis. didn't understand what I say. Il n'est pas bon et les bonnes manières Not good and for good manners. ne le permettent pas de It's dire not à un allowed to responsable say qu'il a menti. for the Soit tu dis responsible that lui, lies, ce que tu dis là, to c'est tell you what des you say, contre-vérités. It what you Ça shall relève not. la bonne manière. It is from Personne good manners. n'a la No vision. one has a vision. C'est Dieu seul qui a la vision. God himself has a Lui et vision. lui seul. Only himself. Il a la vision pour sauver He has a l'humanité. vision to save the world humanity. Gloire à l'agneau. Glory be to the Lamb. Il a remis cette vision He has entre given les mains de that son vision fils, to his son, Jésus le Seigneur. Jesus the Lord. Et quand celui-ci And arrive, when this one is qu'est-ce qu'il there, nous dit? what did he Je say? suis le chemin, I am the way, la vie et la the vérité. life and the truth. Nul ne peut No s'approcher one shall get close to me. au Père To the s'il ne Father. passe pas par moi. He shall not pass by me. Mais peut-être le problème, Maybe the problem c'est It comprendre bien la to mission. understand very well the mission. Voilà. That's it. Oui, Yes. dans cette mission, In the mission, oyo peut s'améliore nanga. one given to me. Dans la vision globale de notre Dieu, The world vision. Nzambe apesa That kinga God has modèle given to songolo. me, the patterns. Tu as compris? I think that Et le you babusu understand. balobaka na When vision other te, people, they vision say, te. I have no vision. No, Uta. that vision. Écoute, That's il a lie. faut corriger. Many Bele. things we shall correct it really. Mais comme But as tu es un peu we are a little naïf, on blinded, t'a raconté biloko to beti pe maboko somebody c'est shall normal. call you things and we Comprenez? happen. It is Donc, normal. ça les appelle moi là. That means Alors, the work is really na mission not. wana, But in the mission, o bamusu babenga vision. what other people has called the J'ai vision. insisté bien. I Parce que moi la emphasize. vision azate. A pastor Y shall not compris moi. have vision, including me. Très important. That's very La important. vision The ezali ensemble. vision is for God. Bloka ke eloko libela. You heard it. Kola na liloba. Be growing, Yoka read the bien, word, listen yokamela seko na seko. Understand it Pas forever. libela mais seko na seko. Not Il y a really. différence entre libela na Very seko na different seko. from- Na nego Once and otalola even yokamela. they go for Yokamela eza lingala Just ya understand makanza. it. C'est la compréhension, c'est ça yokamela. Understand Yoka c'est l'écoute. Listen about the Yoka listening. écouter. Yokamela Bah, comprenez. it is about Il y a understand. toujours la différence entre Always the écouter difference et between comprendre. listen and L'homme understand. écoute par les oreilles, The man il listen comprend by the par le ears and cœur. understand by the heart. Je m'adresse et à tes oreilles pourvu qu'elles soient attentives et je m'adresse à ton cœur. Addressing to Que your Dieu heart. bénisse tes oreilles et qu'il bénisse ton Shall cœur. bless your Gloire heart. à l'agneau Glory pour be que to tu the comprennes Lamb. ce show. That you would understand Landa. these things.
follow. Ndena mission wana. So in the mission, Que les autres appellent vision. Nazo ngangona called tina. division. Parce que Zali, et le Congo pensant à mon bimba, j'avais même témoignage à Maître Gloria. Diamant, monsieur, comment on a vu? Gloria. Un mensonge, et l'amba mi bien, ce qui m'a qualité au koué. Ce que ça lukuta. You shall not know that Nakena, it is a lie. mater, pasteur, désiré à te kango bien. Un mensonge répété finit par être une vérité. Et pourtant c'est un mensonge. Alors, il en est de même. Dans mensonge, tout y a vision. Tous les pasteurs sur la terre, sous le soleil, qu'est-ce qu'ils vous disent? J'ai la vision, j'ai la vision. Ce sont des menteurs. Tellement on nous a répété cela. Et cela est devenu comme une bonne musique à nos oreilles. C'est fini. N'importe qui s'élève. J'ai la vision. Mensonge. Ce que Koutani n'a non connu qui est pasteur, dis-lui ceci. Tu m'as, mon oncle. Tu m'as, mon père. Tu n'as aucune vision. C'est le Dieu à la vision. Mais si tu peux me parler d'une mission qui t'a été confiée à Allah, on en discuterait. On en parlerait. Mais raconter la vision, non. Tellement panzana. Vision, vision. Personne n'a la vision. Si bien que celui qui te parle maintenant connaît la vision de Dieu sans toutefois s'en approprier. Est-ce que vous comprenez ce que je dis? Je connais cette vision-là, mais elle n'est pas la mienne. Est-ce que vous comprenez très bien? You understand it very well? C'est vrai? Is it true? Non, non. It is like he said, no, this car. C'est pour ôter yo. But instead, it's not yours. That the calf I know it. Na plaque, na numéro, ya matriculation. Mais ça, it is yayote. at yours. Je vous dis, I just tell you. je connais la vision de Dieu. I know God's vision. Mais sans toutefois, I shall not say that it's mine. Pambolama. Be blessed. Gloire à l'agneau. Glory be to the Ça, Lamb. j'aime. I like it. Est-ce qu'il m'a confié une mission? Did he give me the vision? Oui, la réponse est The answer oui. is yes. Tout à fait. Of course. Certainement. Certainly. Ndena mission wana. That's why in the mission, Yebisanga makambo ebelebele. me many things. Nde mission wana That the mission eye kobota ba I shall prière. give the prayer. Landa. Hello. Natiki maka mosusu I na just komi left na that sphère there. ya ba I prière. just talk about the prayer. Nde parmi ba prière faite, Among the prayer done, il y a 10 jours ya Daniel. there is 10 days of Vous comprenez Daniel. na sokendele? Do you understand? Je ne parle pas de ma confession, je ne I parle don't d'autre talk chose, about the je parle de about the prière. things. I'm talking about the prayer. Parmi ma prière, Among the prayer, dont vous trouverez in which ma we prière shall sabbatique, see the ma Sabbath nouvelle prayer, ligne, the new moon, ma fête the feast, et d'autres prières. and other Parmi prayer. ma losambo wana, Among these il y a prayers, oyo tozana yango. there is what we have Pambolama. now, what we 10 commemorate jours ya now. Daniel. Be blessed 10 Et days of ça la Daniel. makakaka, It shall be na done mois ya février. all in the Je vous ai déjà I've enseigné already que Dieu ne told travaille you pas that avec God les cannot noms. work with the Dieu words. travaille God avec is des working chiffres. with the numbers, figures. Dans le langage de Dieu, il n'est pas bon de dire It is not good to say. mois ya février. Zamba yebi février ti. God did no Zamba February. yebi janvier ti. God did no January. Mensonge. That's a lie. Même à tu appelles sur prophétie. Somebody give Alléluia. you prophecy. Alléluia. Hallelujah. Ma soeur, Hallelujah. mon frère, My okozwa mbongo sister, na main. you will have Bosana, money lukuta. made. Forget it. That's a lie. Déjà prophétie wana, That eza biaisé. prophecy is not good. Soki eza nzambe, If it is God, yoka langage ya nzambe. listen God language. Nzamba koloba, God shall say, je te bénirai I au will 5e bless you mois. in the 5th month. Le langage de Dieu, That's God's c'est language. premier, 2, 3. The Nous first, sommes dans la Bible. second, and third. That's Zamba the yebi Bible. mete, God ayebi did octobre no May, te. did no Ça ce sont October. des noms. These Parce que are les noms, words, il y a because moi, words ils ont tiré man origine, na ba is mythologie. root from mythology. Alléluia. Amen. Alors, So, and then, par quelle magie, In Nzamba which va koloba way? langai ke God shall say mois that d'octobre, mensonge. October, that's a Mois ya lie. janvier, January, mensonge. that's a lie. Que Dieu bénisse les prophètes May God bless the prophet, et qu'il soit béni and he shall be abondamment. blessed abundantly. Les autres aiment qu'il soit béni The Lord, richement. he shall be Tant mieux. richly. Je leur conseille. C'est parti. Here Alors, we go. So,
Le deuxième mois. The second month. Février. One that shall be called Chaque February. deuxième mois. Each second month. Dieu, God, dans cette mission, in the mission, a solola na bis. He has talked with us. Na utilisé figure ya style. Na so pluralisé. Que na singularisé maka. Au lieu de dire a solola nanga. Instead of saying he has talked to me, he shall he has talked to everyone. He has talked to us like this. If not, he has talked to me. Que chaque deuxième mois, each second month, na date ya 17, the date of the 17, ba franchignos, all the release, ba nimignos, bisika ba komi kuta, everywhere they are, il faut ba sala lo sambo wana, commemorate that prayer. Pambolama, be blessed. Mais lo sambo nini? Which prayer? Tobengi 10 jours. It is called ya prophète 10 days Daniel. Of Daniel the prophet. Pona nini? But why? Na moi ya janvier te, c'est qu'après janvier. J'utilise les langages pour faire passer mon message. Pona ni premier mois te. Why not the first month? Pona ni troisième te. Why not the third month? Pourquoi Kaka deuxième mois? En voici la raison. Here is the reason. Calcul ya nzambe na ya bato ekeseni. And people are different. Voyez-vous? À un moment donné, for a moment, deuxième. What we call the second. Nzambe, God, abengi yango premier. has called it the first. Mais à peu près, selon Lola, it's almost according to the heaven. 3 mois ya ebandeli. 3 months from the beginning. Comment on a sauté aux attentes? We shall see when we are going to talk about that. Donc on comprend pour nini? Deuxième mois. The second month. Parce que Zanatina, bah moi, ce n'est pas par rapport à Batou. C'est ça qui fait au moni. Bah combo, Tobo Yango. C'est quand j'ai dit janvier. Mais janvier, Zano ya un dieu. La mythologie allemande et mythologie romaine. Roman mythology. Qui était un dieu, et pas un dieu soleil, un dieu biface, qui s'appelait Janus. Alors, dire que janvier, à ce moment-là, tu as un pouvoir. Il y a Janus qui va créer janvier. Ce n'est pas le langage de Dieu, premier mois, deuxième mois. Maintenant, par mois, selon Zambé, Eza milimo, Eza message de Songolo, Nyonso na Nzambe, Eza na tina, Eza na explication, mais batou, where they are limited. They cannot explain it very well. Non, they say only like this. No, they are tired. They didn't really know it very well. C'est rien que ça. Only that. You shall see other, they shall tell you about. No one knows everything. Nous enseignons en partie. Nous prophétisons en partie. Non, non, monsieur. No. Terminez la phrase. Finish the sentence. We shall bring you to friends with people that study French. They shall really tell you things. They shall not tell you la Bible est claire. Nous prophétisons en partie. C'est pas. Nous enseignons en partie, virgule. Quand le parfait apparaîtra, alors, Moutou a limité. Somebody is limited. Non, Moutou Abignon sauté, no, papa. We know everything, no. Ce qui a une limite. If you got some, mais but do not bring us to that. Donc, you need to know that. Months or days with hours, ce sont des esprits. These are spirits. You need to know it from today on. That's why I say pray. Chaque jour, each day, pray. The spirit of that day would not change in the evil way. Because you know the importance to pray before you go. When you wake up, you worship and you pray. Because days are spirit. The month is spirit. The year is the spirit. But now we people, we just anniversaire, ce n'est pas mauvais toi mais ngana lingi nakende na métaphysique na longola na bumuto
What is the spiritual si ya o tala na bomutu tala makambo mususu na lolenge ya lola. Pambolama. Maintenant, pourquoi deuxième mois otobengi février? Ezali molimo songolo. Research spirit. Molimo nini? Which is spirit? Na origine. Na eloko na eloko. Deuxième mois, the second month, ezali mois, it is the month présentation of the introduction. It be many things. Deux, ezali mois, ya sacerdoce of the priesthood. Ya bonganga. The month of the priesthood. Na yebi ko présenter na lingala te veut dire quoi? To introduce. Ça veut dire quoi? Na ebite mois ya the month of talisa mbolo na lingala représentation kola. Ko sacrifier ko bonza eloko ko tsango na maboko na nzambe, introducing something kanenge toyaka na mutu aboti mwana to ko présenter mwana pa na nzambe, just introduce somebody to God. Aussi deuxième mois, that the second month, that's wana oyoki nazarapi. Okay, maintenant soki mois toyoki, if we the ebongo date yango moko, what about the day landanga ko kwesa telo moko, do not skip my word. Do not skip my word. Pona nini? Prière oyo. This prayer. Ebandite. It didn't start the 5th, for example. Pona nini? Why? Prière oyo. The prayer. Ebandite, par exemple, le 2 février. The 2nd February. Pona nini? Why not? Ebandite le 10. It didn't start the 10th. Let's think twice. Pona nini ya komanda kaka? It started the 17th. Moi, toyoki. Yoka bien. Listen very well. Listen very well. And understand it. I repeat, because I know that these days, there is no more knowledge. It is not really. I've told you that, look, maybe I can be sick. It's impossible to be sick. I don't talk about the body. I'm talking about the head. Je vais expliquer. I've told you na sali réflexion songo. As I think na sali analyse mpakala. And analysis. Il y a 30 ans, 40 ans, 50 ans. 30 years ago. Bien aimé. My beloved. Aujourd'hui, mutu, il y a 30 ans, il y a 50 ans. 30 years or 50 years. Babanda ko accomplir makambo minene. Bonsoir mutu, il y a 30 ans, les lois When you get 30 years today. Vous êtes d'accord avec moi? They are insane. Papa yakala 30 ans. Former father. Na basi yakala. Joua moi si alelo ya 30 ans suba nano na today. They make what? Vous allez voir, ce que je dis est vrai. You just what I tell you is true. Et pourtant lelo, to semble ko tanga mingi ke kala. Bango batanga mingi te, mais mayele o basaki na yango yai. Mais la plupart, botuna people, ba mama yakala ba bota na jeni. The former they deliver in which age? Et comme il aura lelo, bato muntu ba 30 ans o bota te, tukuta ba césarien comme ya bele. Parce que déjà, soko comme na ba 35 ans, yeba ko bota na césarien. Et ça kindokite. It's not the wizard. Il n'y a pas la sorcellerie. There is no witchcraft. Parce que pour vous, because les Africains, the Africans, c'est everything about witchcraft. Amen. Amen. Soit moi na mobali 25 ans, il y a 50 ans. Soit moi il y a 25 ans. Et mad. Vous êtes d'accord avec moi? Peut-être mon analyse est maybe my analysis is. Bien aimé, les temps ont changé. Les choses ont changé. Things have changed as well. 30 ans, 30 years, the former, 40. The aged man. Tali mayele, soit garçon il y a 35 kilos. Azana no nandako, azowele la drana baleki, azowele la mankololo. Obi mankololo, loso esi kakawana. Moni, soki balambi loso esiki. Garçon il y a 35 ans, azowele la biloko ya kozika na baleki. 35 years old man. Let's be serious. Zoua mwana mobali ya 40 ans. Il y a 50 ans, na bane 60. Na mwana mobali ya 40 ans lelo. Vous allez me donner raison. Monique, toi na bizengi mon. C'est pourquoi société et comment na ba difficulté. Some difficulties. Parce que
Je ne dirais pas qu'il n'y a plus d'intelligence, mais je dirais au moins l'intelligence est tellement réduite. Je ne comprends rien. Croyez-vous avec cette génération, bien aimé, on ne serait pas indépendant. Je vous jure. I swear. Si cette génération est la cana 60, ya Luyenge, ya Masanga, ya Zoba. Moi, ma préoccupation, si on prenait cette génération, oh my God, tous ceux qui sont à 60, let's bring it to 50, we would not be independent. C'est que je vous dis vrai. What I tell you is true. Tolinga ki tola la na se ba belge ba yeba subeli biso et puis ba sui masuba mele yango na ti na rikofi nova maltino na mili ke peto melia. Look at it. Et puis c'est dans tous les domaines. Tika Daniel est sungayo. May Daniel's help. Daniel est yakana génie. Daniel is there with Jen. On ne célèbre pas Daniel, on reste le même. Daniel instead the same. Ça ne peut pas ça se faire. It cannot be done. Tu célèbres quel Daniel toi? Celebrate which Daniel? Où ta vie reste la même. Your life still remains the same. Où sommes-nous? Where are we? Dis-moi toi. You are lying. Listen, aujourd'hui, je suis foncièrement strict. I am really focused on. Go straight. We shall talk about it. I am a real straight. You joking with Daniel? Tell you the truth. Even the former professor and today's professor. Kala, étudiante, the former students. When they finish, they are really in knowledge. Je n'ose pas croire qu'il y a 50 ans, 60 ans, les points, et c'est là qui transmettent à Moutakala comme les lots. With the sex. sont des choses vraies. These are things that are Toye na ba pasteur. With the pastor. Pasteur yakala. Look at the former pastor. Basalaki ya ba parfum mingi te. They were not with the perfume. Mais au sota la pasteur, tu sens la sainteté. Et tu crains. Sanctity and you fear. In all the domain. Wapi omona ba pasteur yakala. The former pastor. Bakenda ko eswa kabilo ba bana ba. They go to check things. Donc, on a des signes. Maté yakala, yaba pasteur. C'est qui maté tozo kende lola. That was about going to bisanga lelo yo côté église pasteur azote alors. Lelo pasteur azowele la poto miki. Nous oublions même que batusu bakenda poto ba genate. Went abroad. They didn't garder la bassesse. Lelo bomo ya seko na seko. La vie éternelle. That's really littleness. Mapamboli. Mabala. Mapamboli. Mapamboli. Elandaka musala. Shall follow the way. Professeur yakala. When you see the former professor. Mwana mwashala la bala. Mitu ya ba étudiant alongi na ye alongi wapi. Mwana ndo wana sa vraiment na maye. On me dit pas français, c'est pas français, moi je perroquet. Maintenant, ce qui vous trompe, vous croyez que quand on a parlé le français, on est intelligent. Non, l'intelligence ne se mesure pas par rapport à le français. D'autant plus qu'un français de souche, il a comme langue maternelle sur le français. Ma foi, mon Dieu. Un Britannique de souche, sa langue maternelle, ce n'est pas le Kikongo, le Kintandu, le Kiyombe. His mother tongue is not Kintandu. C'est l'anglais. Ce n'est pas pour autant qu'il est intelligent. Donc, on y va dans la non. Qui vous raconte le français, le perroquet. Tout est là. Même ma maman. Est-ce qu'il y a vu que Mbote sila ezaka lisute Mbote salakate même maman ya balabala nous commençons par bonjour maman mais to continue kate to bandi bonjour mais to koti lingala Mbote sila parce que là kopesa mutu Mbote maman et comment kilo to kimaka yango non maman nyon ata Maréchal ata maman bitula to bandi bonjour maman boete amen. Pourquoi vous n'étudiez pas la société? Est-ce que c'est pour autant, quand on a commencé bonjour maman, cette maman-là, elle est capable de continuer avec le français? Yes, la réponse est non. Que mon Dieu vous protège. May God protect you. In all the musique que vous appelez musique profane.
For the world. Tango yaba grand Calais, quand le grand Calais Kabasele nous chante indépendant, tcha pour gagner. Tozui le célèbre Luambo Makiati. Mbouakele zelaki, biloko zelaki bien. Est-ce que musique yakala mabanga koma ki lelo? Lokola lelo 80% ya nzembo mabanga tata kingani ya kumam. Et puis mabanga komina makamazam. Song they are just launching people. Pardon. Ba grand Calais. Même ba seigneur Rochero, ba tikabiso, ba Luambo bangomo. Azobeta ozala kaka mutu DG. Allez qui sa message. Attends ça PDG, yeba ko sa mutu. Un jour qui peut DG ko sala nini. Ozala kaka mutu DG. You are just a man DJ. Azobeta sa message que DG, PDG ministre sala nini. PDG minister, just humble yourself. Tell me all of the remaining song and then today. Just praise the ladies. Mario Nabayeyo. Bazokende pour éviter Bashigolo. C'est la vérité. Mais il n'y a plus de message. But today there is no more the message. Pour ça PDG, quand même PDG. Attends ba kelio. Vérité mo ko isa. Attends ça PDG, na saka kanani. Even if I am PDG, PDG mo ko mo ko sala nini. Because one day it will up. Parce que yebi ba vindenge komeli life the way it is. Ezali suko sambela nengo bana ko sambela. The way you were praying. O sambela nengo sawana. You prayed. You went to the mountain, Lutendele, Mangengenge, Luzizile. Don't you see that though people are praying? But things are not really. They are wandering, turning around. Even the church. Parce que la philosophie, surtout la philosophie bantou, l'homme est noir, que tu es, que je suis, que vous êtes, que nous sommes. Nous croyons à un être suprême qui s'appelle Dieu. Ce qui fait que c'est dans notre culture. Donc, tandis que c'est dans notre façon. That's why you see even the church we come like this. Mais na 10 jours ya Daniel, c'est de vous faire quitter dans l'ordinaire. To quit the ordinary. Et vous placer dans l'orbite songolo. I know that people are low. C'est là. La difficulté réside là-bas. Donc, nous sommes les 17 dans les cas. Let me talk about the 17. Yamato Ayoki. Those guys used to hear. Pour nani les 10. Why not les 5? Why not the 6? Dans le but qu'il y a que 7. There is only 7. We got mais many of now etali 10 jours à Daniel. It concern 10 days of Daniel. Les 17. Yes, he chose the 17 to the 27. Ce que Dieu est en train de viser, c'est it is the number 7. That's what I've told you. But why? Zambe asala kana 7. God is working with 7. Tika benediction ya 7 ezala na yo. 7 be with you. Oh là là. La bénédiction ya chiffre 7. The blessing of the number 7. Eza. What does it mean? When I explain you, don't you understand? Des questions na préoccupation. Comme Munguna Obolobaka Satan azongisa kivi na yo na 0. 10 jours ya Daniel ezongisi yango na 7. Comme l'ennemi travaille na 0. Je suis vraiment na misike. I am really in the azongisa kivi na yo na 0. Mawana ye
10 jours, il y a Daniel. Et ils soyons à 0, ils ont placé, ils ont 7. Pambola malisusu. Be blessed again. Invitez ceux qui amènent aux autres. Pour la 3e fois. Azoleka. Omoni aza bien. Sur le plan invisible, l'ennemi l'a réduit à niveau ya. Er Daniel eye. Lungwana 0. Kende na 7. Go to 7. Si vina yo. Et de la santé. Et de la succès. Et de la mbongo. Et de la stabilité. Maternité. Mariage. Et d'autres choses qui peuvent s'en suivre. Azongisa kiango na 0. Na lobi na kombo na kolo Yesu. Na nzambe o ya Daniel. Makambo na yo ekende na 7. Ezala mobali mwasi mwana. Yo moko. Batu ba mona yo oza bien. Soka sur le plan spirituel. Munguna asi azongisi vina yo na nini? Mawana ye. Kembo ezongela nzambe. Parce qu'andimi vina yo ekende na 7. Pambolama. Voilà pourquoi la Bible dit, j'ai de cet esprit. Je te fais quitter 0. Il en a décidé ainsi. Pour moi, Peta Moulolo, Lala Nassé, même si ma vie était réduite à 0, quand Daniel arrive, de 0, Naza bien. Oza bien ya miso yo. Mais miso mosusu eyebi ke ndebo mona kamutu azala kamone santé olelo dans quelques mois danani Abel. Ce n'est pas que maladie eye azala kina yango. Quand lui se considérait, il se voyait en bonne santé, l'ennemi savait que Ozana 0 santé. Tu es malade. La maladie est avec toi. Tu dois croiser un homme qui sait lire les astres. Nana libala ya bien. Satan a yebi ke libala eza 0. Lobi mobali akotomboka. Lelo mobali il t'aime. Love, my darling, my baby, my honey. Mais munguna ayebi ke mariage is 0. Alors, so, les 10 jours t'appellent. Viens. Mariage n'est pas 0. Il y a un mariage bien. Hypocrite à mobile aux anaïs. Hypocrite. You are really hypocrite. Botambo la kaboy. Ce qui aux atazana basi est béni. Many of wives. C'est déjà 0. Et les jours qui viennent vont se révéler. Omoni mobile alinga kiyo. Bah, moi si à juillet. Non. C'est comme ça. Les mêmes Daniel. À mon aki Moussapi Ngonga. Moussapi c'est comment? Tekele, mene, farcis. Na baisé, na meki, 0. Mais roi, il était encore roi. Les jours qui venaient, Dieu a divisé son règne. Qui est celui qui peut nous lire les signes de temps? Qui est celui qui peut prophétiser sur le roi? Pambolama. Be blessed. Maintenant, je parlais du mois. C'est normal. Mais alors, ce qui Daniel est aïe, Jacques, tu peux me taper quelque chose à Daniel? C'est lui qui sait. On a le message à l'autre. Que Oba Kotanga Daniel, Mayele na bango koba kisama. Quand on célèbre Daniel, l'intelligence s'augmente. On nous rajoute quelque chose. Pambouama, mais moi c'est qui n'a seye yasse. C'est Daniel qui parle. Mata, Kobangate,
Si mutu azaki na 0, azokoma na 7. Loba amen ya bien. C'est ce que fait Daniel. Comme Dieu, tout ce qu'il fait, il le fait 1, 2, 3 fois. Vous voyez? 3 fois. Parce que c'est son chiffre. Loba amen. Et ça chiffre naye. Pambola yes. Et Jésus dira, je fais mon œuvre. Le premier, le deuxième et le troisième jour, j'achève. 3. Daniel chapitre 12, verset 4. Toi, Daniel, Daniel, tiens secrète ces paroles et scelle les livres jusqu'au temps de la fin. Tu as caché tu as caché livre ya buku oyo, c'est ça? Buku na lingala ya buku oyo tina tango ya nini? Asuka. Tu es secret ce livre. Tu es secret ces paroles de ce livre jusqu'au temps de la fin. Plusieurs alors les liront alors et la connaissance augmentera. The knowledge will increase. Avec Daniel, la connaissance increased. Daniel ne soustrait pas. Daniel, c'est la multiplication. Amen. Daniel veut dire, Dieu m'a augmenté. God aided me. Daniel, Dieu juge. J'avance. Vous allez avoir Are you here? Daniel veut dire aussi, Dieu augmente. Dieu augmente. Yebisa voisin, Nzamba zoba kisayo. God increase. Et bien zoba kisela yo. And he shall increase you in your life. Nanda lingala na utiliser. Aba kisayo pe azoba kisela yo. Il n'y a pas que la connaissance qui s'augmentera. Nalo bana mutu moko. Shall I talk to someone? Que Dieu augmente ta santé. May God increase your health. Zambaba qui sera bien santé. May God increase your health. Que Dieu augmente ton argent. May God increase your money. Que Dieu augmente ta renommée. Que Dieu augmente ton aura. May God increase. Que Dieu augmente ton argent. Amen. Oh là là. Que Dieu augmente. May God increase. Que Dieu te rajoute. Amen. May God add for you. Ça c'est Daniel. That's Daniel. Non. Les Londres n'ont pas dit qu'on signe Daniel. Today I start with Daniel. Be blessed. I want you to worsen it, but I see. I shall really go with you. Amen. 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 Pourquoi je dis ça? Why I say so? Aujourd'hui, Today, je maîtrise mon intelligence avec moi. Suivez-moi bien. Follow. Suivez-moi. Follow. In that place. Là, c'est fondamental. Là. Really, il y a vraiment les choses fondamentales. That's capital. Capital things are there. Tenez. Lo sambo boko mabo bloqué. Prayer. Memorize this. Lo sambo. The prayer Daniel. of Daniel. Ce qui bolingi bo vivre bi you want to experience miracles. Biloko misatu. 3 things. Dès ce soir. From this Attends, even if you are on your way coming on the même car. Si tu es à bord, mutuka, ou il y a train, ou il y a avion, na bino bozo ya, oza na toilette. You are in the restaurant. You are eating your vegetables. The prayer you doing in the bottom of your heart. The prayer is free. Premièrement, First of all, centrer la prière na définition ya by the definition of Daniel. Onyo sonazo pesa everything ya given Daniel. About Daniel definition. That the place to center your prayer. Est-ce que bonaninga bien? Hallelujah. Est-ce que bozoka bien? Amen. Nazongeli. I repeat it. Biloko misatu. 3 things. Erozo sambela. When you pray, bandana no na definition. First by the definition. En voici. D'abord, comment on a cette année? Si quelqu'un te dit, atikani na reta ya nyonso bambula feta. Parce que batu nyonso bazali awa, bayeba kaka Daniel veut dire Dieu. Daniel means that God is judge. Mais boyo ka ane oyo ndenge na for this year, the danger. It's peril.
C'est là où je suis insaisissable. That's where I am unseizable. I am unseizable. That's why you start stealing my stuff in the internet. They know that I am really dangerous. I got deepest of things. Papa, they are going to steal our preaching. Look. Aibi makelele. Il n'a pas l'esprit. Or what you steal shall not work. Et même alors, à cause de la limité, they will be limited. They shall have some limitation. J'attendais 2024. I was waiting the year 2024. Au jour il a prononcé, n'a détruit rien. On the very day, I destroy it. I shall bring other things, but that very day we shall not neglect it. Here is the definition. Pendant 10 jours, that means during 10 n'a défini Daniel. C'est une folie ça. Shall define Daniel. C'est une profondeur. Daniel, oui. Yes. Tobandewana. We start by dire Dieu est juge. God is judge. Ne négligez pas ça. Do not neglect it. En priant, when you pray, just talk to God. Amen. Be the judge in my That's where I am. Mokati Zambe na lelelio na kindoki ya famille na makambela na musala. Justice ya batu eza na tribalisme, eza na haine, eza na sentiment. Na lingi 10 jours ya Daniel. Ndenge Daniel alikolo banzamba za Mosambisi Zambe katelanga ilika. Judge for me. Première définition. Deuxième définition. The second definition. J'ai donné ça. I've given it. Mais batuamayele ndambo basimbaki. Just comme c'est Anastasie Umbe. Vanaloba kilobi. 2. Second. Daniel. Notez bien. Je suis dans la définition ya kombo. Parce que chaque kombo eza mulimo. Eza musala. Daniel veut dire Dieu est vie. God is life. Cette année, cap vers l'objectif, cap vers la vie. Et je suis venu te dire, tu vivras. You are going to live. Tu vivras. You are going to live. Daniel veut dire Dieu c'est la mort. God is Daniel life. veut dire Dieu. Nabandaki ne ya liboso Daniel Dieu Daniel God lelela nzambe cry to katelanga idoshe oyo. Judge for me this fear fight. Nanyokwami na maladi. I suffer with my sickness. Nana bituma na musala. I got trouble in my work. Nana bituma na famille. I got yo ozali juste. But you are ozalake fiancé na batu te. You are not na leleli yo. I beg you. Batu bakoma kisela mutu makambo. Batu bakode tuna makambo ya lukuta. Me kaka yo. Only you. The only way you are righteous. That's katelanga ibitumba ya ndoki ya famille. Ya mibale. Na lobi Daniel. I said Zamba sabomo. God is life. Sana. Hallelujah. Zamba ya lola. Bienvenue God. Kabelanga bomo. Give me life. Si ya makambo na ngai ekufaki et vivre. Je suis dans la définition de the definition of the name. That's how you are going to pray. You are not deaf. All of my things get saved and live. Si ya oyo elalaki elamuka. Si ya oyo ekufaki esekwa. Si ya oyo ebukanaki etelema. Si ya oyo elembaki ezwa force. Parce que là est la vie, là est le mouvement, là est le souffle. Là l'homme marche. Et si ka vie ezali mutu atambola. Makambo eza ya kotelema. Makambo eza ya koningana. Et bongo ya yo etambola katepona. Daniel etambolisa makambo na yo. Daniel Dieu est vie. Oyo ezanga ki souffle. Ezwa souffle. Daniel
12. Chapitre 12. Daniel chapter 12. Verset 3. Verset 3. Bloquez ma version. Ceux qui auront été intelligents, people that were intelligent. on peut commencer par 2, papa. Il n'y a pas de souci. Plusieurs de ceux qui dorment People that are sleeping. dans la poussière de la terre, That's of the balalika yango na nkunda, balalika yango na cimetière, balalika yango na mai. Eyoka, eyoka. Amen. Daniel asiaye. Daniel is there. Ekola muka na poussière, ekola muka na putulu, ekola muka na mai, tu vas voir. Se réveilleront. Les uns pour la vie éternelle. Alléluia. Amen. Baebele balal. Yabo bakola muka. Naliwa. Bakola muka na nini? Pour la vie éternelle. Yayo ela muka. Daniel veut dire Dieu est vie. Et vie na entièreté. With the world life. Na mubimba nyonso na ndamo ndambo te. The world life. Ere kola muka. When it get up. Ela muka ya ndambo te. It shall not be the poor. Ela muka ya seko na seko. It shall be forever. Et na profita vana le kawana. Na ya na loko before to talk about something. I promise you three things. That's how I pray, even if you do otherwise. Bomona bilembo. You see symbols. Miracles following you. Na profite na lo. I see the opportunity. Mobali na yo. Your husband. Lokola mama moko. Like a mother held yesterday. Mina yo kaki. Awana za chance. Olobi Daniel Jeji asimba. Me mususu yatikala na Daniel Jeji. Na loti mobali na ngai apesinga mu Congo. No papa. Oteabiso ke mu Congo ezaliwa. So. You told her that to give back. I just tell you. Mobali na yo. Your husband. Mwasi na yo. Your wife. Mwana na yo. Your child. Yo moko. Yourself. Atali wa esi ekotaki. Na modiri yango. Daniel. Dieu est la mort, n'est-ce pas? Dieu. Vivez. Amen. Vivez. Vis mon frère. Amen. Vis ma soeur. Amen. Kobanga liwate. Do not fear death. Fais savoir sembote. C'est révoltant. Kobanga liwate. It's revolting. Na Daniel ezali somo tu vivras. Daniel, you are going to live. Et personne ne te tuera. No one shall kill you. Qui vivra? Will kill you. You will live. Makambo na yo eko vivre. Your staff will live. Avenir na yo eko vivre. Mwasi na yo eko vivre. Your wife will live. Mobali na yo eko vivre. Your husband. Mwana na yo eko vivre. Your child will live. La Bible dit. The Bible said. Il y a de l'espérance. There is hope or expectation. Pour ceux qui sont morts. For people that pour ceux qui vivent. For people that parce live. Que Daniel est Dieu vit. L'espérance est avec toi. Amen. Is with you. Amen. Ah, tu allais crier Alléluia. Vous say Hosanna. Nalobi. Ce qu'on perdra qui est likia. If you lost hope, do not fear. Ndenge ozo vivre. Elikia ezongi na yo. Be back to you. Oh, maladi oyo kobo mangai. Nalobi lukuta. Maladi tozo sukuma yango. Tu seras guéri toi. We be healed you. Et tu vivras. You shall live. Ebisa vazo banda ko bangaliwa. Soyoka Daniel. You listen Daniel. Samba sabomo. That is life. The signification ya Daniel. That the meaning of Daniel. Bisika Daniel ezali vie ezali. Is life is. Vie na siècle oyo yebisa voisin. In the century. Même Mokolo Yasuka, un affranchi qui célèbre Daniel vivra. Yebisa ye. Tell him. Talabiso ba franchi toko c'est quoi? Yebisa voisin. Affranchi ako c'est quoi? Talalo lendo tozanango yebisa voisin. We are proud. Oko c'est quoi? Kobanga liwate. Do not fear death. You shall come back to life. Yebisa voisin oko c'est quoi? We will come back to life. Kobanga te mokolo na kende wapi yebisa voisin okopema nani
Après kolela ya keleloko, c'est quoi? Pas pour la Sony, mais pour la vie éternelle. Et puis ça voisin. Pour la nini, à cause il y a 10 jours, il y a Daniel. J'ai célébré Daniel. Alléluia. Daniel est Dieu et fils. Alléluia. Le message passe. Amen. Is it okay? Le message passe. Amen. Et puis ça voisin. Daniel Nzamba Zabomouche. Daniel Nzamba Zabomouche. Na Daniel Elikezali. Daniel Elikezali. Comment vous devez centrer vos prières pour que vos prières soient efficaces. Allez maintenant dans les choses que les 10 jours de Daniel donnent. Daniel, c'est une chose. Biloko yo 10 jours et ça et comme il envoie. Hallelujah. If you didn't understand, I signification ya kombo ya finish the meaning si of kona Daniel's komina name. 10 jours Now let me talk about 10 days that we celebrate. He shall give vous avez what? compris? Did you understand it? I've already said that. First 10 of jours à all, Daniel, 10 days il y a of la Daniel, consécration. it come with the Ça, ce n'est consecration. plus la signification That's du no nom. more the meaning of the Nous name. sommes maintenant We are dans now les bienfaits in que the les 10 jours benefit nous donnent. that 10 days gives. That's benefit now. Consécration. The consecration. Na losam. Ok, osambeli na You kombo. pray with the name. Oye, na biloko yo. 10 jours et That ça 10 days are given. 10 jours et pesa kanini. 10 days gives what? C'est-à-dire, That pendant les means 10 jours de Daniel, during 10 days of Daniel. enregistre-moi bien ce message. Il y a Put for Daniel me et the message Arthur. very well. Ane bandi malamu mingi. The year is really very good. Daniel nyonso, c'est vrai beaucoup Without the plus à Daniel, passer, mais really, j'ai you besoin can de get from cet the past. enseignement. But I need this one. Beaucoup les yango This bien. preaching. Record it Alors, very well. 10 jours oyo. These Le 10 troisième days. jour. Today Et the fifth pesa day. kanini. It gives Mutu what? asalaka Daniel. The one that Vina celebrates ye Daniel ba consacrata. shall be En d'autres consecrated. termes, ba In chaka another yango They put it aside. mise à part. They put it Quand tu aside. pries, When you aussi pray, l'ici signification ya kombo, you finish the meaning of the Kende name. n'a bien fait. Just Parce see que the 10 jours, benefit, because 10 days chiaka batu, shall launch people Zambe inside. na ngai, Oh my God. naleleli yo, I beg you, chia vi na ngai, put my life pembeni, aside. libanda ya kindoki ya Out of the libota, witchcraft of the family. ya maladie, All the ya sick, malédiction, all the cursing, ya makambo nyonso ya for mabe. all of Est-ce que evil vous avez things. compris? Do you understand? Et 3, And free, nasilisa I shall finish. est-ce que lelo bo yoki lolenge ya kotia losambo Today, did you understand how to pray? lolenge ya koorienter bien prière The way to direct your prayer Trois. everywhere. Third, sambela maintenant pray now conformément na vie ya Daniel according to Daniel's life. chaque jour Each day. tozotanga We Daniel just read Daniel. j'ai quitté les noms I left the naye name. koloba Now, badividende I just talk about the benefits, avantage ya 10 the jours advantages of 10 days. koyo naye na Now, vie ya Daniel I am talking emobima about the whole ndenge life of napesi Daniel. interprétation The way ya I've kombo given the interpretation nyonso of the name. tozotanga Or what Daniel we doing. asala il Daniel faut has done esalama na vie na yo shall be done in your life. très très important. That's very important. Par exemple, For example, nayebi ke mayela bato eza I know moke that the knowledge is a nasunga little. oyo I help you to understand. nabandika na premier verset I start with Jacques the first tosala verses. Here we go. l'exercice bato bamayele mingi ti Daniel 1 12 nasika ya lekini na ndenge ya kozwa mayele apres rapide. Daniel chapitre 1, verset 8. Daniel est résolu de ne pas s'essuyer par les mets du roi et par les vins dont le roi buvait. Et il pria les chefs des eunuques de ne pas l'obliger à s'essuyer. 12. Éprouve tes serviteurs pendant 10 jours, qu'on nous donne des légumes à manger et de l'eau à boire. 15. Au bout
de 10 jours. Au bout de combien? De 10 jours. Parce que auti kolia musuni, auti komela jus, et bongo auti kolia nini yo? Légumes. Qu'est-ce qui va arriver? Ils avaient meilleur visage et plus d'embonpoint que tous les jeunes gens. Bien. Zela na fin. Lelo na lobeli yo bien. Amen. Au bout de 10 jours, elongi ya Daniel et Fanaki. Au bout de 10 jours, elongi ya Daniel et Betelaki. Et comment il kitoko? Peba koma gi minene. Boyoka. Seigneur, oh ça 10 jours ya Daniel. Elongi koma bien. C'est la restauration, la récréation, être rajeuni. Alléluia. Que Dieu vous rajeunisse. May God rejuvenate Alléluia. you. May God rejuvenate you. These are things, yes, in 10 days. Chaque prière. Each prayer. What didn't I tell you? Au bout de 10 jours, in the end of 10 days, His faith. Seigneur. Oh Lord, I want even the spirit and my being and my faith. To see Daniel that il faut la présenter. You shall be introduced. Mais on t'a jamais présenté. But you haven't been introduced. I shall introduce to you. Oh là là. Oh là là. Oh là là. N'a présenté déjà Bino. I introduce to you. On va mener bien. Vous allez la présenter. Be introduced. Yebi sans âme. Talk to God. Na tiki nyonso yanga. Batu ya mokili ba mona yango te. Ba iba yango te. They shall not steal it. Na salela yo musala. I shall work for you. Na zala utile. I shall be useful. Maintenant, je vous dis que toi, I shall tell you that you, et je termine par là, au bout de 10 jours, Daniel, je vais lire le fait. His face was from. En soin de ma These are things I've given the example of this. Sur le plan spirituel, In the spiritual realm, quand tu seras présenté, when you are introduced, you have the face like Daniel. They don't see you. They see read. Au bout de 10 jours, I want you to say ils amen. avaient meilleur visage et plus d'embonpoint que tous les jeunes gens qui mangeaient les mets du roi. Acclamez le ressuscité. Amen. Amen. Acclamez le glorifié. Amen. Alléluia. Glorified. Tangalisus. Read again. Au bout de 10 jours, ils avaient meilleur visage et plus d'embonpoint. You do not understand what I said. Tangalisus. Read Au again. bout de 10 jours, ils avaient meilleur visage et plus d'embonpoint que tous les jeunes gens qui mangeaient les mets du roi. People that eat meat, people that eat meat, Amen. for you in the spirit. Hallelujah. J'en ai reçu le mandat Receive the et manna. j'en parle avec orgueil. I am Amen. proud of it. On a zo salayo. What I'm doing today. Tika bato miso mabe batala yo. May other people look at you. Ere bakotala yo. When they Miso look na at bango you, ekoma their ve. eyes, we blind. Baba botola kaba étoile. Babotola kaba chance. Your luck. Ozali na Daniel. You are with Daniel. Ezala na musala. Even in the way. Soki babotola ki ya yo. If they Zambe azomona yo. not see Tu seras présenté. Yayo ekenda ezonga. us that one shall be back. They are hustling for a Tana lady. biso ba pasteur. Even for we pastors. Tala. We Dodi hustle. aza Daniel. Dodi is Daniel. Kozala na dodi ozana With Daniel. Dodi, you are with Daniel. Apprendre
Take it or leave it. Yebisa yango tata na mama na yo. Talk to your father and mother. Na poni Dodi. I choose toi j'ai tes chances. You I kick you out. Dodi est tout pour moi. Dodi is everything for me. C'est que Dodi va me donner. Dodi toi tu ne peux pas. You shall not give. Yo moko mi yebite. Yourself you didn't know. Bo yebisa ba pasteur. Talk to the pastor. Yaba noko na bino. Yaba tata. Your father. Yaba yaya. Yaba bokola na mwana mwasa yebisi pasteur muswahili wana. For your friend. Tango oyo. In this moment, Fina ngaye bongi na Dodi. My life needs Dodi. Bongi na passe mususu te. Not another pastor. C'est lui l'incarnation de Daniel. He is the embodiment of Daniel. You that Dodi na Daniel azoba kiselanga ba étoile na nga. Increasing and adding my star. Embodiment of Daniel. Wait, when you are going to ask his testimony, si elle permettra. If he can allow it, you shall listen how he dies and come back to life. Talk to the pastor. The pastor that they put curtain in Kinshasa coming. You see these churches, when you play music, they are cooking fufu, cassava bread. Come and in it. Tell them, I need Daniel church. Merci. Thanks. Naluka, là où il y a. Where Daniel is. Parce que ceux qui ont posé question, if you ask that question, no way to understand that language. Just tell him, stop talking. Just watch out. I shall not pray in your churches. What shall you give to me? I was Catholic. Now I am released. I went to Dodi. I dream 3 things to see. I follow the pastor. I follow to the internet. I am with him. If you want to pray in like this in your head, the way it is, anybody shall not lie his hand. Not at all. Never. Oh, you not even the pastor of your let's tu n'as pas le niveau de ton titre. God, you have no level. Même dans une folie. Even in the foolish. Même dans une folie. Il y a peut-être passer les corona yo. Il y a famille na yo. Dodi asa kima. Dodi something else. To sera famille. C'est pour s'embêter. Samba sana batu. God is with je cherche Daniel. The one that shall add for me. No way to add for me. On the contrary, from now on, is not anybody of Africa. To look for $20. And you, the mad you are, license, insane, mad, mad. Mad you are. Mutuna yo. Your heart. Not for any hand. Pambolama. Be blessed. Binoma compagnon. All of you companion. Bayalukuta bobikate. On dit ma compagnon sana nyongo. C'est pourquoi ma pambole qui m'a bino. Bobikate. Biloko yo. Eza ya niveau na binote. Yesu alela. Bile ya bana ba pesa kana mbwate. Yo compagnon bebisa. Okomi compagnon alikukuma. Sokio yebaka. Olinga oza la compagnon alikukuma te. Bino nyonso na lingomba. Olinga oza la compagnon de Daniel. La bénédiction des compagnons. Là, Dieu va prendre ce qui est à moi pour vous donner ça. I shall get what is in me. You. Compagnie. Chapitre 3, c'est les compagnons. Bien-aimés, bonne histoire. Everyone shall be you know Shadrach, Meshach. Put them in the fire. In the fire. Shadrach, Meshach, and Abednego. Put them to the fire. Did the furnace kill them? Give me the furnace. Why it did it? Amen. That is life. Amen. Moyen liwaye touché bango. Exacté. Na ye kobo ma moto nyos. No way. I'm dead to. Oyo ezaya bino.
Et c'est la bénédiction des compagnons. Et enfin, and then, tout ce qui est sacerdotal, ça s'accompagne avec les offrandes fortes. Loba amen ya Pierre. Amen. Amen. Nyonso ya bonganga. Oh, what is the priestly? What we the offering? Amen. Nalobi pour la troisième fois. Nyonso ya bonganga. Oh, priestly stuff. Etambola kanama bonza. Amen. Nalobi yango pour la quatrième fois. Nyonso ya mabonza. Amen. Etambola kana. Qu'est-ce que j'ai dit? Nyonso ya bonganga. Jamais et salama pamba pamba. Like this. Mabonza ya bunganga. Ba fixaka yango. Ce n'est pas les offrandes ordinaires qu'on donne d'une manière volontaire. Nous sommes na bonganga. We are Amen. in the priesthood. Vous bangati. Vous vivrez. Vous allez mutu atelemi. Dodi, tomoni ye. Naba kongo sindikisi. Yope okwei. Uno chizengi ya boye. Atana ndoto. Dodi akosimba majite. Na yebi sabino ke omwe nazala séduit. Lokola Branham. Cité. Nazali kolo ya kisi. Daniel era sala ki 10 jours. Akoma ki likolo ya ba magicien. Eloko salinga o nazali. Eza Daniel. Même bino ndenge boza wana. Bokoma likolo ya bandoki. Eza kayanga te. Kaka Daniel bozo sala. Parce que sokokoti na église oyo. Atozela kina -0. Okomi na 0. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Et donc, makambo ya mabonza. Loba mabonza 3 fois. Mabonza. Mabonza. Zongela ya matabisi. Mabonza. Mabonza. Tala oya zolo bata azanchor. Soki alobite to bandela. Telo za pembeni. Loba mabonza 3 fois. Mabonza. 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 Boye Mungu wangu Zambe na ngai. Oh mon Dieu, tu n'as jamais été injuste. Tout ce qu'il fait est bon. Tout ce qu'il dit est vrai. Je dis et je vous remercie.